Ida nia de'it, maibé prontu atu fó nia moris to'o ikus. Oinsá remata Amu Papa João Paulo II, nia, maski nia hatudu nafatin lema be "Ó forsa tebes" ida, maibé nia hakarak mós hatudu imajen nu'udar katuas demais, fraku, atu dehan ha'u ema hanesan, dudu forsa be agora ne'e, ema hanesan. Nia ko'alia barak oinsá ba ema ne'e katuas no ferik oinsá respeitu, i maski hatudu frakeza dala ruma, ha'u ema hanesan. Nia mak nia remata loron nu'udar ohin ba mizerikórdia. Amu Papa Benediktu, nia remata bainhira nia haree katak nia halo esforsu ba servisu maibé forsa laiha liu. Nia onestu atu dehan, ohin, ha'u para agora, ema seluk mak bele kontinua. Furak mós. Amu Papa Francisco dehan ha'u bele, karik bele to'o mate, to'o mate. Durante tinan 2024, nia prepara buat hotu, bainhira nia sei lakon. Buat hotu, oinsá funerál fatin, oinsá halo hi papa foun, buat hotu nia prepara, lalais. Atu la hela detalle ida, tanba nia hatene, bele sei de'it tanba katuas demais, balu muito recém quatro. Maibé nia hatene, ha'u dehan mós ba ema barak. Nia automátika atu renúnsia tinan ne'e, tanba nia prepara hotu. No nia hatene katak prontu atu mate. Tan ne'e nia husu, sai husi ospitál, no vizita fatin hotu. No mós domingu, uluk mate, nia bá prasa, maski kuaze labele ko'alia, maibé nia bá prasa atu kumprimenta no dehan adeus. Entaun, nia viajen ikus boot mak mai, hanesan ne'e. Hatudu oinsá moris, nia mai, agora nia lakon, no? Maibé, furak mós ne'e mak dalan Maromak nian tanba nia la hanoin atu ta'uk mate. Nia mak fiar de'it. Nia la hanoin atu ta'uk mate. Nia ta'uk ha'u laran metin to'o ikus, ne'e mak ta'uk. Laran metin to'o ikus atu bele halo servisu, hatudu Maromak nia domin to'o ikus. Maski fraku nune'e momentu, momentu fulan rua ikus, no? Entaun, ha'u hanoin katak ne'e mensajen ba Páskua. Ema dehan, no, maibé tansá tenke lori mutin, tanba semana ne'e labele troka liturjia. Semana ne'e loron importante liu iha liturjia, labele troka liturjia. Bele tau tan buat kona-ba ema bele. Maibé nia mate Páskua ne'e nu'udar Amu Papa João Paulo II, nia rua vizita iha ne'e no mate Páskua, loron Páskua ne'e. Loron Páskua konsidera loron hitu. Sira mate loron Páskua ne'e. Ha'u imajina tan labele selebra, labele selebra di'ak liu, tanba hanoin fiar katak Jesus moris hi'as no nia mós. Ne'e di'ak. Hamutuk ne'e agora di'ak. Liturjia dehan nune'e, liturjia katak jeitu Maromak iha atu mós dehan ba ita. Liafuan kona-ba ne'e. Entaun, haree ba Amu Papa Francisco katak haree ema be buka liuliu forsa evanjellu be importante liu. Katak domin. Amu Papa Francisco, Amu Papa Benediktu, no Amu Papa João Paulo II hakerek surat importante liu kona-ba Maromak nia domin. Na'in-tolu. No Amu Papa Francisco be hakerek kona-ba ne'e remata, besik atu remata ho surat Jesus nia fuan santu. Furak tebes. Atu dehan ne'e mak importante liu. Entaun ema hotu ko'alia kona-ba domin, la presiza Jesus, lae. Lae. Oinsá ita bele sara an, sara an to'o mate iha moris ne'e, karik ita la fiar moris hi'as. Tanba bainhira la fiar moris hi'as, ita sara an maibé sukat barak. Tanba moris ne'e famozu hakarak desfruta. Fiar moris hi'as bele sara an. Oinsá halo ne'e bainhira ita ta'uk demais, sala nia forsa. No ita haree ita-nia frakeza. Jesus manán ho moris hi'as, mate no sala nia forsa. Sala nia forsa la hela. Oke, dala ruma ita monu, maibé nia habesik ita.